Владимир Ромашкин седе содавикс Йовлань Оло кудолементь ало. Сон тусь эрямосто, зярдо тензэ ульнесть ансяк ведьгемень иеть. 250 иень умарьковонь 29-це чись свал кадови раужокс малавиксэнзэ ды ялганзо туртов. Сынь эрьва иестэ сакшныть калмонзо лангс, ледстнить валдолемензэ. Сонзэ кондят ломантне пек чуросто чачнить мода лангс. Неень шкасто стака ульнесь неемсак, учомсак истят моралят максы минек эрзянь раськесь. Но эрямось тейсь, макссь истямо казне, кодамо ульнесь Йовлань Оло, конась невтсь эрьва мейсэ эсензэ эрямосонзо, важодемасонзо, ансяк покш пример, кода эрзянь ломанесь вечкемс, эрзянь ломанентень вечкемс эряви эсеть келенть, эсеть раськенть, эсеть масторонть, эсеть культуранть и весе тень кисэ путума эрямосонть. Петр Рябов ды сонзэ прявтсо Эрьмезь вейсэндявксось Йовлань Олонь эрямонзо ды шкинеманзо ледстнемга весе тевтнень топавтыть мелень путозь. Эрьмезесь тейсь весе лездыцятнень марто этнокудо и кеменде ламо иеть, кевейкее иеть те иестэнть топодить, кода важоди минек музеесь. Весе, мезе минек вийсэ ули, минь тейтянок сонзэ лементь кепедемга и сеть эрзянь тевтнень, конатнень сон тейсь, сеть тевтнень теемга. Олонь цёразо Андрей чачонь коряс пек моли тетянзо ёнов. Сон Торама фольклоронь ансамблянь художественной прявт, полады тетянзо тевенть. Минь пек ламо ютавтынек шканть сонзэ марто. Эйкакшпингстэ сон сайнимизь и важодема тарка васня, мейле зярдо уже Торама устава появась, минь уставинек тосо морсеме. Вот. Кудосо свал сон минек марто. То есть ульнесь истямо пек сюлмазь минек отношениятне. Вот. И свал ледстян сонзэ ансяк паро ёндо. Андрейнень ульнесть кемгавксово иеть, зярдо кулось тетязо. Истямо ёмавтомась кандсь покш ризкс. Ансяк тетянзо марто ютавтозь шкась сырнеде питней. Сон пек превей ломанесь ульнесь, пек идейной. Вот. Сон кадовсь миненек куда там с направления, ков эряви молемс. Вот. Но кой, кой-кона шкасто минек просто вить а сатыть. Вот сестэ свал вешан сонзэ гесты седе ламо вийть, чтобы цидярдамс. Олонь калмонзо лангс путовить цецят. Сонзэ ледстнемга серьгедеви седейс токиця моро. Минек эряви путомс не ломатнень, конатне вий путсть, алкукс не ломатне, зярдо виест путыть педе-пес, те минек эрзянь раськень тюштят. И мон сёрмадынь Йовлань Оло ульнесь минек пингень эрзянь тюштякс. Сон кадык аволь модасо, но оймесэ сон пурнась эрзянь мастор, пурнась эрзянь вийтнень, эрзянь вайгельтнень, эрзянь ломатнень, эрзянь койтнень. Йовлань Олонь валдо лемезэ эри, ды свал кадови минек седейтнесэ. Кеврунгонзо лангсо сёрмадозь валтнэ, тенень невтема.